Nyesel banget kemarin waktu batuk nggak beli di toko yang ini nih, Herbatur Kok Formula. Padahal selisihnya lumayan gede lah. Herbatur Kok Formula ini sirup herbal dengan jahe merah, kencur, jeruk nipis, time, adas, permin, dan madu. Bantu meredakan batuk, lega di tenggorokan yang kering. Untuk dewasa pun bisa, anak-anak pun bisa. Komposisinya ada di sebelah sini nih. Belum batuknya parah, ini persiapan nih Herbatur nih. Kalau di toko offline dia agak mahal, selisihnya lumayan nih. Saya sudah sisipkan toko yang paling murah ada di bawah. Yuk, cek keranjangnya ada di bawah yuk.